na makiana kami. Kun hain may baligya, may dumaop nga babaye. Mahusay ngan sexy, napakilala hiya nga nagkasarangay kami, nahipausa kami. Kay naiba hiya nga babaye, mahilig magtinawa ngan sige pakiana, nagpakabot hiya ha akon. May mahumok ngan malidong, nagbabaligya daw kuno hiya hin espesyal mamon. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. Waray ko hingalimti adto liwat nga gab-i, kay marasa pagdilap-dilapan ngan pagkaunon, ginpinamiling ko hiya, pero waray ko gud katadib makiana kun babaye. May upod daw nga lalaki, nagsudoy-sudoy. Ako waray ko lagap katad-i, damo an babaye. Pero bagan mga butiti, kumadto ako ha ira, nakit-an ko hiya. Na-shock ako, yay! Nangangawat hin kamote, an espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. Damo na an mga tawo nga nagsusugad hito, nawawarayan. Buot nag-iiba it pagkatawo, bisan tunay nga lalaki, tumubad naging babaye, bisan tunay nga babaye, napakalalaki. Nagsusumat ako kay maraot pagsikreto nga an duha nga tawo naghihimon milagro, makairinit pamation, mas mo pagkinitaon. Waray nan mga bayot, may nabibilin la gihapon. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. Espesyal mamon.